Tantud linnasõidu roller Exo on mõeldud sellistele inimestele, kellel tööle jõudmiseks ei ole väga pikk maa ja kes eelistavad rohelist mõtteviisi ja kellel võib-olla on vajadus kasutada sõidukit auto kõrvalt, ehk siis selle ratta saab auto peale laadida, auto peab laadida maha sõita sinna kohta, kus on vaja. Sõitmiseks sobivad jalgratta teed, samuti sõiduteed. Kuna ta läheb mopeediklassi, siis tippkiirus kuni 45 km tunnis. Ekstra vist juhiluba sellele ei nõuta, kuigi ta peab vastama liikluseeskirjades ette nähtud tingimust. Akusõidukil peaks kestma vähemalt kuni 100 kilometrit, mis on ütleme siis hetkel maailmas selle klassi kohta väga hea tulemus. Enamus sõidukil nii kaua akuga vastu ei pea. Akukestuse tulemus on saavutatud tänu mootori ja aku ja kere nagu sobivale disainikontseptsioonile, kus siis kasutatakse ära energia nagu võimalikult tõhusel viisil. Ehk siis see ratas ei ole liiga suur, on paraja võimsusega ja sõidab paraja kiirusega. Disaini seal ette lähtud, et mopeedi kasutamine oleks võimalikult mugav. Ta ei peaks igapäev laadima, akku mahtumus võimaldab võib-olla ratast mitte liiga suure päevakilometraasi juures laadida üle päeviti üle kahe päeva. Seega ei pea akku tühjenemise pärast üle liia muretsema. Ratta kasutamine on väga lihtne, ei nõua mingid erilisi oskusid. Võib-olla nagu selline raamigeomeetri nõuab natuke harjumist, aga ütleme, kitsastes oludes peaks olema selle mopeediga väga kerge liikuda. Exo tootmine on alates käesolevast prototüübist korraldatud Favoris. Valmistame üksjagu tooteid, mis on enam sama keerulised kui see roller. Meie jaoks tootmine eriti mingit lisavoormust ei tekita. Ja meie printsiip on, et antud prototüübist alates oleks protsess kohe tootmiskõlbulik. Alates prototüübist kuni tootmiseni oleks võimalikult väike aeg, mille viisil tootma sarja.